Kare. Cyangwa uramenye icyo bangasha. Ubundi abazimwe bakutera ubwoba ngo ndakwica utugize. Muntu akagukaje. Ifuka umuntu akazapfa n'umuntu. Kandi akanyemeza akabe. Akadura sinza akadundura. Mana nishije cyane. Uko bari gushimira. Rero nazaje mu gutera ubwoba. Avuga ngo urapfuye. Ngo biraranye. Upfuye ute? Kandi nyinshi dufite Imana tuvuge. Upfuye ute? Cyangwa ngo n'agaciro ufite. Icyaba ngo wiyumvemo agaciro ufite. Yesu ashimwe. Haleluya. Amen. Ni rutabo kubigenza. Imana y'umuntu. Aho ukomeye araseruka. Mana ishimwe. Eliya amaze kumenya ibanga. Igiye akorana nayo. Kandi Imana iteye ubwoba. Kandi Imana ivuga. Kandi Imana ireba. Kandi Imana isobanutse. Kandi Imana irwana n'itsindwe. Haleluya kumenya Imana basubisha. Imana ishaka kuboneka. Uva mu koze. Reka tusenge Imana ivuga. Iyo twavugana nayo. Haleluya. Amen. Ibyo biyobeye Mana ndakubaza akunyebera mubaza Imana. Data bagasenga atubaye iki atimeze bite. Ati ngo witike Imana yawe. Haleluya. Arakambira muri ukubera ko bimeze gutyo. Kubera ibibazo byabaye ibibazo. Haleluya. Ngwino twitwara Imana. Uri harimo ayigurisha. Amina. Abandi bavuga ko twe twabone. Abandi bavuga ibintu twe twayabone. Imana yashambira ngo rero mukozi wanjye wafashe imyanzuro wake ndikumwe nawe. Shikikiye. Nazo wafashe kandi rero kashe. Nagushiki. Amen. Ngwino twigende mwana wiki. Na cyuzabo. Ngwino twigende. Haleluya. Amen. Iramujyana. Imugeza hano. Witikirete. Iramubwira ngo mwana wawe wicaye ahangaha. Nubwo ibibazo ari ibibazo. Nubwo inzara ari inzara. Nubwo intambara ari intambara. Yicaye ahangaha. Wikumira ahangaha. Aya ni amazi dusomaho. Kandi ntabwo uzanywa amazi gusa. Ahubwo uzakuranazabwa n'ibikona. Bijya bizana umutima utetse neza. Haleluya. Amen. Kundi mundi gufashwa kwakabyana. Reka kugenga mina haleluya. Amen. Ngo yicira hano. Haleluya. Kubasi. Yesu ko ni yawe. Niyo nateganije. Niyo nateganije. Makanga uzakumera. Haleluya. Haleluya. Amen. Mani yangi namubwira mabone haleluya. Nuzapanga kuzinza bivugira. Urashoboye. Haleluya. Kunamira. Ubu ngubu uzarimo amazi ngaha. None mugiye kubwira ibikoro. Bijye bikuzanya umunsi w'ijoro. Tetse neza sha. Fashi ibi biki Imana atetse sha. Biba bisi. Oye ibyo natate. Akomeye Imana. Uje. Hanyuma n'urambiza ati. Ngumbona nakuzakuya ibyo gusa umutima gusa. N'inyama bazaye. Eliya yendana kugeza ngarahajya yakwika akabona ibikuru ikikoreye umutima igifite inyama nibaza bazi byarabizana muri seti numbaza Yesu nashimye cyane Eliya akabyuka ashaka akarya abandi bwakira igitongoro izuba ryabahaye ariko abazimana yahawe Bamara gukomera ukora iby'ubutwari abazimana yabo bazakomera bamara gukomera bakora iby'ubutwari